أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Metangay na Allah Ta'ala fe kaboy bulisa toroma kalau Ta'ala tanu masami na kayre tanu sanamba tanu Allah Ta'ala ko ayre mako alhamdulillahi rabbil alamin tanu bela jeni Allah Ta'ala tay masami dan fon bela jeni tigi ametla ga swali ke ala kiraka alayhi salatu wassalam ana somo na jenyo ani mogo mun tuguna lu ko fo kiyama lo ne na lu wala man tuguna ala kira na jenyo ko alayhi salatu wassalam nam bole yam badu dineni ala kira ko alayhi salatu wassalam ko adinu nasiha dinani kono geyalo wolo kama Allah Ta'ala aga cira dum blakana ka kitabu jigi kalloni kalifa mogo dowma jasa ube dine ni uba nyafo mogo nyana dine ni abe adama dinya dunuya be nya chugumi abo finyana ya kiyama be nya chugumi na abo fena iraila ukama fuyi tambulu min ka bo ka dine ni bo na alakam dine ni ira mogo mina alaka here bele jeniki na alaka dine tugu mogo tunu mogo ma alaka here be datugima ere bele jeni be dinelo kono bono bele jeni be kafiriyalo kono ala kananke kafiruwe o bondala ambadu amen nema kalola dibi kalo nimbora loni mbogo be kakuma ibe misiri min kono iya television nawo réseaux sociaux kan loni mbogo be kakuma kalo ni samantiya kan ka hero ka kono bunya min bala Osman fen o fen tanabala anya batu ala kanya batu mun me fen do be nyana mayala o be adama dinya batu chan diga batu chamon bamke abeke sababu ye ki ya batu ni chan o fen la bilibili bay mi ambadu o ye flanka fuyalo al israku billah akhbarul khabair ala ka jurumu ke do ye jurumu bay do ye fitinu yi ako intastanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyatikum naw ka jurumu baba utuyi na law talwi yafa aw ya jurumu misawma wa yaqul dokabu katimi doka jurumu baw fanna tuguni doka boni doyi jurumu baw la bele ba o ka dore fara Allah Ta'ala kan ala kan bele jeni kisoma Luqman al-Hakim akadin laliku ya bunayya la tushriku billah inna shirka la dhulmun adhim de kana dofara Allah Ta'ala kan flanka foyay tonwali balwe ala lokida ka todo ila ka nyadima ka hakiri dima ni min bila ele ta sugulon ala lo ko do ele la akidla kundolo kama fana ngoy ala Allah Ta'ala batoy donc ni ka ala to ko bato ke fewre olu ka go Allah Ta'ala katimi fem bele jenigan ulala ko ala kiram alayhi salatu wassalam wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين ko Muhammad alayhi salatu wassalam nga cira dima cira dira mogo maka kuyenye ka mogo tinga fa bele jenina ka koro mena fi fananyana la in ashrakta wallahi nika dofara alaka la yahbatanna amaluk iga nyima nyima ke Allah Ta'ala bena bela jeni hiya
wala takunanna min al-khasirin wallahi ibna bono kiyamaluna balillaha fa'bud fembetu yalo tala kirimbe batu wa kum min ash-shakirin yake ala barika la bagawdoy bukma badi flanka fuya ala kan kisama shirku a kene ganta bi bebe milo ka dogo bi fore sakiru kata tu la kata saga fagata begam faga jowi a jila mawbi a yirila mawbi a gabakuruna mawbi olu ye jowi do yere be mo bolo be bon kono yere do be mo bolo o ye lukelen tay do ye dugu tay mais nunu bela jini fanga dogo yala wallahi alhamdu tando be Allah taala amaban ma dogo yara mo feren bolo ke baga yere ballo kale mushriku ye mais shirku ya do be a ke baga talo ko flanka fo yalo o ka gele o dobe soro mun fe o dobe soro fi dawa ala dali wakati gele ya wakati mako nyini wakati flanka fo ya bitike ke mako nyini wakati la kalangela yere bisika ke parce que ni be ala dali iba folo ya Allah ala ko walillahi li asma'ul al-husna fadiuhu biha togo nyimo umbe Allah taala fashama ba ay Allah taala wirina togo wi bislama ma ala dali ala be dimi koro ala ko kanyale dili walladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin munu be bakana Allah taala dali wi rabbuna ala dali ma munu do janama kono ubena me ko sebe bukma fuka Allah taala dali ma ala dal tolo ma chema flanka febe soro min febe ka ala dal kam min ite kan ndo ibe ka fe min fo italo ibe ka min fo donc flanka febe soro yi ka soro ile talo bisiga fe ala to do di ma ko ala togolu korona aya bala ma ubena fendo blala ele te fem korolo korona konte yere kono bise ko korona te et puis avec koro mi folay to lo fana na doy lundala do bulu ko salam qawlan min rabbir rahim salam qawlan min rabbil azim salam qawlan min rabbir rahim yasilu bi qur'analo allabana ya dahayusu donc dahayusu ala konte dahayusu fena ele talo ne talo jinalwa melekelwa famulu be dahayusu ye ele tolo salam qawla min rabbina ko ne qur'ano yasi ikolo me dahayusu minito loni nele ko wele ya dahayus o kono dahayusu mi dalla makula andi ka salam qawla min rabbir rahim siyan wa kiringe kana ya dahayusu dron siyan saba dron ke do mi siyan fla ya barachana iga famre wili feminti Allah taala ki yakku kalifama do flanka fayabe ke ya ala dalla otma nibe ala dalit matma iji jebe kami mena kanya ya ala dal ko kana ibena femi fo ya lo ibe kami fo ala dal lo bikisi ka bo flanka fayama ala dal to flanka fayabe mo soro bana wakati la ni bana mena ndong ni bana kisege fura boto ala kira alayhi salatu wassalam akuma anzala Allahu da'ila wa anzala lahu dawa fatadaw ala ma bana si jigi faya fura jigi ay fura ke islamaya ma fo ko mogo kana fura ke amma foki kana fura ke kafiri fe la fura yiri loye
mɔgɔ bɛ se ka yiri lɔn ka sɔrɔ i ye silamɛ ye, mɔgɔ bɛ se ka yiri lɔn ka sɔrɔ i tɛ silamɛ ye. Donc silamɛ bɛ kafiri furakɛ, kafiri bɛ silamɛ furakɛ, mais ele furakɛtɔ ele lo bɛ ya diinɛ kɔlɔsi. O kama silamɛ ka kan ka ya diinɛ lɔn. Ni taara furakɛla fɛ, yiri dɔw bɛ bɔ kungo kɔnɔ ele kɔni t'a bɔcogo lɔn. Tɔnɔ k'a f'i ɲɛna fura dɔw bɛ bɔ n'olu bɛ bɔ i b'a taba fulu. Bɛ yirisun lamini siɲɛ 7 walima siɲɛ da dɔ siɲɛ 9 ka sɔrɔ k'a bulu tigɛ walima ka sɔrɔ k'a lilen bɔ. Tuma dɔw la fura dɔw bɛ bɔ i bɛ kulusi ni diriki dɔ bɔ foyi t'i la ka yiri ni minimini ka sɔrɔ ka yiri fara bɔ. N'a kɛra ten silamɛya tɛ ɲɛ n'o yiri bɔli ye. Mais tuma caman ele banabagatɔ tɛ bɔ kalama o tɛna f'i ɲɛna. Ale bɛ taa yiri bɔ kungo kɔnɔ ka na di ma. O tuma caman i tɛ fɛn min kalama i ya basi tɛ k'o la parce que i t'o bɔ cogo lɔ. Yiri nana di ma so kɔnɔ lo ka don daga kɔnɔ ka di ma k'i ko a la. O tuma i b'i ko yiri la. Mais ni daga fɛnkɛtɔ n'a fɔra ni fura min donna daga kɔnɔ ka sisɛ faga ka basi kɛ daga kan. Sisɛ wuleman faga ka basi kɛ daga kan. Donc n'a kɛra ten a bɛ kɛ jɔsɔn ye. Sisɛ nin i tɛna dɔn a basi bɛ kɛra daga kan fɛn bɛ daga kan a tɛ kɛra daga kɔnɔ yɛrɛ ɲanga bɛ na kɛ fila la. Donc o ye sɔɔni dɔ ye kana sɔn ka daga o ko. O de bɛ fila fara Alahu Taala kan. Ni yɛrɛ taara ko ka taa fura bɔ mɔgɔ fɛ yiri lo ye bana fura ye a bɛ ko bana ni fura bɛ karisa bolo a bɛ fura lo bɔla kɛ. Mais ni fura bɔla ko yeli ma fɔlɔ ko min ya bana kɔrɔta o b'a fɔ ko k'a kɔrɔta. Ni ko k'o tɛ bɛn ko ni taara dɔgɔtɔrɔso la ko docteur bɛ visite lo kɛla fɔlɔ u bɛ arajo kɛ fɔlɔ u bɛ jeli ta fɔlɔ. N'o tuma n'ele fɛnɛ nana k'i man kɛnɛ ale bɛ tiɲɛ lo la k'ale bɛ ya bana filɛ la silamɛya la o tɛ daga bana filɛli tiɲɛ la walima tiɲɛ ye buguri ka buguri lo la k'i ya bana filɛ buguri la bana tɛ se ka filɛ buguri la. E lo nana n'i ya bana ye bana min b'i la i k'a lɔn. N taara dɔgɔtɔrɔso la u ko a tɔgɔ ye di ulcère lo b'i la walima ele yɛrɛ b'a kalama tension lo b'i la i b'a kalama a fɔra ko tension fura lo b'a bolo mais ele nana ko f'ale bɛ tiɲɛ lo la k'a lagɛ walima koloni fili k'ele ya tension lɔ koloni na non ma tɛ se ka filɛ koloni na dɛ o ye haramu lo ye. N'a ka filɛ o la fɛnɛ a bɛna kuma fɔlɔ jumɛn f'i ɲɛna k'i ya bana nin ko gansan tɛ ko bolonɔ b'a la. N'a fɔra dɔrɔn ko bolonɔ b'a la ko mɔgɔ dɔ lo k'a bila i la a fɔ olu ma ko bolonɔ. N'o fɔra dɔrɔn e fana ko ni lo ye tiɲɛ ye bana kelen a tɛ ban ne yɛrɛ k'a la ko nin tɛ gansan ye. Donc sitana donyɔrɔ sɔrɔla n'i ma kunnaja i bɛ sira bila. O furakɛtɔ sisan o tɛ se ka furakɛ ni tension fura ye tuguni a tɛna furakɛ ni ulcère fura ye tuguni. Hali n'a sɔrɔ i kolo lo kari la e yɛrɛ k'a lɔn ko accident lo kɛra i binna moto la i sen kari la mais depuis salon i b'i sen furakɛ la a tɛ kɛnɛ la ko depuis san kelen i bɛ sen furakɛ la ko nin tɛ gansan ye e yɛrɛ k'a lɔn k'i ka accident lo kɛ k'o tɛ gansan ye. Donc mɔgɔ dɔ lo k'a to ele ka accident kɛ donc a tɛ kɛ kolotugu fura ye tuguni o bɛ kɛ dabali fura lo ye sisan. O miiriya min yɛrɛ b'i kun na o ye miiriyaw man ɲi u bɛ n'i bila jɔsɔn na sisan. Donc bana furakɛtɔ fo silamɛ bɛ limaniya k'a fɔ bana min filɛ nin ye ala y'a lajarabili lo ala kɛra bana la
alayhi salatu wassalam sabo banala ala ya cidum banala ayuba banala ala ya tira dengo donc ni banaki soro ibe furake me ibe furake ni Allah taala ka dine kolos flaga fanya be soro munatuguni dunuya kan ko dugu ni nafuru jariye ko fele nafuru soro jagoya ibe joson o joson ere ka dugu bi ka timi joson to kan parce que o jobe sona adama denwe ki mo faga ja saybe wari soro ala kambode nga do talla meri susu ka kunu ala kambode ala kambo ale tarabara lo ke kramo chef ya re ko kramo chef c'est-à-dire que mo bisaba ni loru lo togodi mo bisaba be ale ya famille mo loru lo ya teruye ko lo togodi kramo ma o bela jeni kanga salo ale be nafulu so afana ko togodi kramo te ka barake nafulu be ka soro malete sinola so fabe sirana nale lara ale be mo bisaba loru ni bela jeni o bela jeni lanfulu loni lo ale tara kramo ja ko sida fale saga kiru no faga nyallu be wolu bi siga mo non dikisi no ta bebe sa mo bi saban lor ale be yorom na ka saga binan lor lo faga kilingili saga kilingili ale bo saga fawlo la ni saga faga ale be sinogo ni saga faga retard la droga nga fa no timina ale te sinogo tunga be sinyana wana la rafa be mo bi saban lor ni be aka mun to ko dim donc kon no fili bale la bi amala bena kay tugo yamna karamu no fe nafulu adama dembi sabani loru elo yo be togodi wolu kanga sa ele nafulu so wala nafulu so gudna donc dimso ay nafulu ni don ay nafulu ni don note biya dunya falila harala ibeta do jana bala nafulu na itina do mwere ni tana atana dum atana ko ala bena salo parce que ni dare te kasi mo iga mo ko to di elebe mo ko langolo do ni kuna mo ko bisa banduro aku wonnani re bala ko flesi lo bolu mo ko luru bisa bani wolu langolo lo mo luru mimba kamintale aso mo ni wolu lo ni beni flesi lo ika shalema mambo ko bisa banduro kulusita sila dirbitu sikana karamo jaga dabali minge o kuso udma karamo yani Allahu akbar kiyama ibululan dalalo ala kany mambo kiyama luna wakati tagala ala kanya selumna ala kasumna ala yafanya jurumuna ala kamin dama anyang wasadu ala anya Allah taala dali ala lo isoni ke masai in yamsaska Allah bidur fala kashifa la ilahu nala ka toro li laika fo itsika boy ka fa Allah taala naki son fene wala rada li fadli موتسق على صون بوسي مغلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وذكرنا اللهم الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحانك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب